Ял хуҫалӑхне аталантарас пирки сахал мар калаҫаҫҫӗ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем халӑха ҫӗр ӗҫне явӑҫтарас тӗлӗшпе ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтереҫҫӗ, ҫӗнӗ саккунсем йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗр ӗҫне чунтан юратакансем пӗр хӑрамасӑрах фермер хуҫалӑх йӗркелеҫҫӗ. Ҫакнашкал ҫынсенчен пӗри Куславкка районӗнчи Карач ялӗнче пурӑнакан Василий Семенов фермер. Унпа манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова тӗл пулчӗ. Ҫӗрпе ӗҫлеме ҫӑмӑл-и? Ял ҫыннине мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ? Кӑҫалхи тухӑҫпа кӑмӑллӑ-и пахча ҫимӗҫ ӳстерекенсем? Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн репортажра. Куславкка районӗнчи фермер е купӑста фестивалӗ тесен республикӑра пурӑнакансем чи малтанах Василий Семенова аса илеҫҫӗ. 20 ҫула яхӑн пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерет вӑл. Ҫак ӗҫе мӗн ачаран хӑйӗн ывӑлӗсене те хӑнӑхтарнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче йӗркеленнӗ хуҫалӑх кунсерен вӑйланса пырать. Кунта Василий Николаевичӑн ывӑлӗсен тӳпи те пысӑк. Фермерӑн аслӑ ывӑлӗ Иван 5 ҫул ӗнтӗ хуҫалӑхра тӑрӑшать. Вӑл ашшӗн сылтӑм алли пекех. Мускавра пӗлӳ илнӗскер тӑван ене пӗр иккӗленмесӗр таврӑннӑ. Уйри ӗҫсене вӑл хӑех ертсе пырать. Ҫӗрулми, купӑста, хӑяр ҫитӗнтерес енӗпе ӑста специалист пулса тӑнӑ. Пӗтӗм ӗҫе ҫӗнӗлле йӗркелеме тӑрӑшать. Продукци тирпейлекен технолог профессине алла илнӗ шӑллӗ Лазарь та кунта ҫӗнӗ ҫын мар. Виҫсӗмӗр пӗрле ӗҫленӗ май хуҫалӑх тата вӑйлӑрах аталанасса шанатӑп, тет Василий Николаевич. 18 ҫул каялла хуҫалӑхӑн 2 гектар ҫурӑ ҫӗр лаптӑкӗ пулнӑ пулсан, халӗ 1200. Ун ҫинче юлашки ҫулсенче пахча ҫимӗҫ кӑна мар, тыр-пул, ҫӗр ҫырли, арбуз тата дыня ҫитӗнтерме пуҫланӑ. Ӗҫ пуҫланать пирӗн хӗллех. Эпир март пуҫламӑшӗнче теплицӑна витетпӗр. Унта калча ҫитӗнтерме пуҫлатпӑр. Купӑста калчи хамӑр валли ӳстермен те татах сутма. Пахча ҫимӗҫ калчисем, чечек калчисем. Апрель-май уйӑхӗнче эпир калчасем сутса пӗтеретпӗр. Кӑҫал аван сутрӑмӑр. Июнь уйӑхӗнче эпир сутатпӑр ҫырла. Вырӑсла Виктория теҫ, земляника теҫ. Тӗрӗс пулсан садовый земляникӑн тӗрӗс ячӗ ӗнтӗ. Пирӗн вӑл 7 гектар патне ҫитсе пырать тепӗр ҫул. Июнь вӗҫӗнчех пуҫлатпӑр эпир сутма ир пулакан купӑста. Ҫӗрулми ир пулаканне ӳстерме пӑрахрӑмӑр. Пире пит тупӑшлах мар тесе шутларӑмӑр хамӑр валли ӗнтӗ. Эпир илетпӗр аван тухӑҫ, кӗркунне вара пуҫтаратпӑр. Хуҫалӑх пахча ҫимӗҫ сутса ҫулсерен сахал мар тупӑш илет. Унччен тухӑҫа кӗркунне йӳнӗпех парса янӑ пулсан, халӗ ҫуркунне хаклӑрахпа сутаҫҫӗ. Ӑна упрама пысӑк пӳлмесем туса лартнӑ. Купӑстана уйранах ещӗксене тултарса килеҫҫӗ. Кун пек вӑл аманмасть. Трактор ҫинчен вара электрокар антарать. Хӑех ретсемпе управа вырнаҫтарать. Уйри ӗҫсем вӗҫленсе пынӑ май тирпейлӳ цехӗсенче ӗҫ вӗреме тытӑнать. Пахча ҫимӗҫе тӑварлама тата йӳҫӗтме кунта 8 ҫул каяллах тытӑннӑ. Хӑяра та, купӑстана та пичкепе тӑварлаҫҫӗ. Консервант, уксус хушмаҫҫӗ. Пысӑк пайне республика тулашне ӑсатаҫҫӗ. Шупашкарта лавкка пур. Апат-ҫимӗҫ пахалӑхне сутуҫӑсем лайӑх пӗлнӗрен продукцие хуҫалӑха килсе илекенсем те йышлӑн. Семеновсем кунпа лӑпланса ларасшӑн мар. Ҫывӑх вӑхӑтра выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме тытӑнасшӑн. Лайӑх ӗҫлесен выльӑх-чӗрлӗхсем те ӳстерме тытӑнасшӑн. Эпӗ вӑл ӗҫе ҫавӑн пек куратӑп. Выльӑх-чӗрлӗхсем хыҫҫӑн юлнӑ навоза кайла ҫӗре, тислӗке кайла ҫӗре яма май пултӑр тесе. Ӗҫне кура хисепӗ. Василий Семеновӑн дипломсемпе тав ҫырӑвӗсем сахал мар. Ӗҫри тӑрӑшулӑхшӑн тата пысӑк кӑтартусемшӗн ӑна Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ятпа чысланӑ. Куллен пурнӑҫлакан ӗҫ чуна выртать пулсан, вӑл тупӑшне те парать, ытти ҫынсене те усӑ кӳрет. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров, Арен Аговелян.